Qırımımız, elbette, cennet. Bu Qırımımıznı çoq yazıcılar ve diger halqlarnıñ yazıcıları seveler. Bugün ise biz sizlerge böyle acayip yazıcınıñ adını taşığan kitaphane aqqında tarif etecekmiz. Bağçasaray kitaphanesiniñ tarihı 1911 yıldan başlana. 1979 senesi ise merkeziy kitaphanege çevirilip, 45 bölükni idare ete. Cenk vaqtında yanğından keçken kitaphane şimdi öz işini alıp bara. 2003 senesi bu kitaphanege Qırımnı sevgen yazıcı Aleksandr Puşkinniñ adı berildi. Na puti, po kotoromu yehal Puşkin v Bahçisaraye, nahodilось место, где стоит сейчас наша библиотека. Поэтому и поэтому тоже, и потому что, в общем-то, Бахчисарай в мире больше всего известен был, как э, по поэме Пушкина «Бахчисарайский фонтан». Поэтому мы решили, что наша библиотека будет носить это имя. Elbette, bu insannen Hansaraynıñ ayrı bir bağı bar. Fond нашей, нашего читального зала около 30 тысяч. И, естественно, это является таким самым редким хранилищем. Даже если это единственная книга в нашем районе, в библиотеках нашего района, то она поступает в читальный зал. Сюда приходят, здесь э, расположено 5 пользовательских компьютеров, и сюда ежедневно приходят ну, 30-40 человек. То есть в основном наши посетители приходят после обеда, когда заканчиваются занятия в учебных заведениях. Здесь очень много молодежи, их интересуют и новые технологии, ну и редкая литература. Şimdi bu yerde eñ meraqlı vazifeler becerile. Demek, siz Bağçasaraynıñ başqa bir köşesinde kerek olğan kitapnı tapıp olamasañız, bu yerden sımarlap öz kitaphaneñizde ala bilesiñiz. Bu adet şimdi de yaşap kelmekte. Muzıkanı da sevgen vatandaşlarımız bu yerde öz çalğı aletlerinden ğayrı, internet arqalı derslerni ala bileler. Yañı tehnologik usullar ise alimlerni bu yerge celp ete. Eger de siz Qırımnıñ tarihınen oğraşsañız, dünyada bir nushada olğan kitaplarnı tek bu yerde tapa bilesiñiz. Kitaphaneniñ yüregi baş erbapqa bağışlanğan oda sayıla. Bu oquv zalı Puşkinniñ ayatınen bağlıdır. Kitaphane hadimleri ise öz işlerinden ğayrı, şeerniñ abidelerinen bağlı olğan tanıştıruvlarnı alıp baralar ve yaşlarnen beraberlikte hayriye aktsiyasında iştirak etip, muhtac insanlarğa öz yardımlarını köstereler. Demek, kitaplardan ğayrı güzel müitni isteseñiz, bu yerge bara bilesiñiz. Eñ müimi, sizniñ fikir ve istekleriñiz kerekli yönelişte bulunur. Menim kibi bu çeşmeni pek çoqları ziyaret etti, lâkin olarnıñ bir qısmı artıq yoq, digerleri ise daa uzaqlarda cüreler. Demek, aziz teleseyirciler, Bağçasaray çeşmesini ana tilinde bu yerde tapa bilesiñiz, ondan da ğayrı rus tili olsun, fransız tili, nasıl tillerde isteseñiz bu yerge kele bilesiñiz, ondan da ğayrı çoq bizim medeniyetimizge ait olğan kitaplarnı tapmaq mümkün.